Hallo zusammen! Witajcie w drugim odcinku podcastu Niemiecki w mniej niż kwadrans. Dzisiaj po raz kolejny zabiorę Was w niezwykłą językową podróż, aby odkryć nieznane Wam dotychczas ciekawostki związane z językiem niemieckim, który, nie będę ukrywać, jest moją ogromną pasją. Mam nadzieję, że taka forma nauki przypadnie Wam do gustu i pozwoli nie tylko poznać kolejne zwroty idiomatyczne, ale również dowiedzieć się czegoś interesującego. W drugim odcinku skupimy się na następującym idiomie. Da wird doch der Hund in der Pfanne verrückt. Czy faktycznie mamy na myśli psa szalejącego na patelni? Jak sądzicie? Dobrze podejrzewacie, że nie chodzi o samego psa, raczej o coś zaskakującego, niespodziewanego i tak też możemy ten zwrot przetłumaczyć. Za tym idiomem kryje się jednak dość interesująca historia. Till Eulenspiegel przyczynił się do powstania powiedzenia, które chcę Wam przybliżyć. Być może słyszeliście o postaci złośliwego błazna, psotnika i figlarza, wywodzącego się z folkloru północnych Niemiec, którego w naszym kraju nazywamy dylem sowizdrzałym. Jeśli wierzyć podaniom, był on wędrownym rzemieślnikiem, który przy wykonywanej pracy nie mógł powstrzymać się od płatania figli. Niezwykle znamienne dla jego postaci jest także dosłowne traktowanie przenośni. Jego nieodłącznymi atrybutami były Eule, czyli sowa, oraz Spiegel, czyli zwierciadło, co również było widoczne w jego nazwisku, które luźno można by było przetłumaczyć jako sowie zwierciadło. Till pracował u jednego piwowara, który miał psa o imieniu Hopf. Pewnego razu zamiast wrzucić chmiel, czyli po niemiecku der Hopfen, wrzucił do kotła warzelnego czworonoga o podobnie brzmiącym imieniu. Wszystko wskazuje na to, że był nie tylko łobuzem, ale również cierpiał na problemy ze słuchem. Ciężko uwierzyć, aby jakakolwiek receptura uwzględniała użycie zwierzaka z merdającym ogonkiem. Podsumowując tę historię, nasuwa się tylko jedno. Da wird doch der Hund in der Pfanne verrückt. Jeśli chcielibyście poznać etymologię również innych zwrotów, to słuchajcie na bieżąco moich kolejnych odcinków. Zainteresowanych jeszcze większym zanurzeniem w języku niemieckim zapraszam na mój profil na Instagramie, gdzie działam dość regularnie. A teraz powtórzmy w celu utrwalenia. Da wird doch der Hund in der Pfanne verrückt. Twoja kolej. Wspaniale. Wir hören uns in der nächsten Folge wieder. Ich wünsche euch allen einen schönen Tag. Tschüss.